Hai chuirde is mis Niamh agus tá sé an nám dún Ryan Seifteanna Saoil. Inniu, be mu ag buan TUILLEADH Seifte Saoil Struis a Sheachaint. Is Seift an úsáid Gaeilge a úsáidm Gaeilge. A Railin. Dús, Seasús díra cosú lumsa. Taring onál gawan. Ordi do gúli an sin. Buanam wud TUILLEADH sin a ríis. An uair seo, déanaíoch do gúli a chamad sias, agus an onál a hógáil ón mullag. Bíon aistóirí agus óránaí ag onálú mar seo chun a nglóra olbhú. A ríis chuir de lábha do bhulag mar seo, is teach tríd an srón amach tríd an bhéal. Maihí am a bhád níos fearr anois. Cuidíonn na cleachtaí domhan an álathe go mór nuair atá strus ort. Sin é, má sibh sa bhaile, anois is féidir linn domhan an álathe úsáid chun strus a lámhseáil.